Anda bersama dengan saya Syawal di Mr. Right Official, di mana pada kali ini saya akan kongsikan kepada Anda siapakah itu pahlawan Borneo ataupun Sabahan yang begitu populer di Eropa sana, namun namanya kurang dikenali di Malaysia ketika ini. Sekitar tahun 1883 dan 1884, dengan daya imajinasi dan kreativiti yang luar biasa, Emilio Salgari, seorang novelis dari Italia, telah menerbitkan novel yang menjadi populer berkisar pada seorang pahlawan bernama Sandokan yang bertajuk La Tigre de la Malaysia ataupun Harimau Malaysia. Oleh sebab karya ini mendapat sebutan yang begitu luar biasa, akhirnya ia mulai diterbitkan dalam bentuk buku, animasi dan juga film dengan berbagai jenis alih bahasa. Film ini mengisahkan Sandokan sebagai seorang pemimpin yang berkarisma, memperjuangkan pembebasan di Borneo, khususnya di sekitar negeri Sabah, menyerang dan menentang penjajah, yakni James Brooke, namun digelar sebagai lanun yang wajib dihapuskan. Di antara film yang betul-betul menggegarkan Eropa apabila ia dihidupkan dengan jayanya oleh Kabir Bedi, pelakon handalan yang tampan dari India. Ramai orang-orang Eropa yang menganggap kisah ini hanyalah fantasi daripada Salgari. Oleh itu, seorang penulis, yaitu Bianca Maria Gerlich, telah pun berjaya membuktikan secara ilmiah dengan datang ke Sabah bertujuan untuk mengkaji, dan akhirnya beliau telah menerbitkan buku Marudu 1845 yang bertajuk The Destruction and Reconstruction of a Coastal State in Borneo. Menurut buku tersebut, Sandokan ataupun nama sebenarnya yaitu Sindukang adalah pemuda dari etnik sungai di sebuah perkampungan di tepi sungai Kinabatangan, Sabah. Ayahnya bernama Maringgan dan digelar dengan julukan Taribong Mandok Awan yang bermaksud harimau terbang. Dan Sandokan juga adalah merupakan datuk kepada Pangeran Samah, yakni yang mana telah pun dihukum bunuh, yaitu ketika menentang penjajahan British North Borneo di Kinabatangan pada tahun 1884. Sindukang adalah rakan karib kepada Syarif Osman yang berkuasa di Marudu pada abad kurun ke-19. Dia juga telah menjadi orang kanan Syarif yang mana mereka bekerja sama untuk menentang Inggris di Marudu sebelum wilayah itu jatuh ke tangan Inggris dan dibakar hangus pada tahun 1945. Akhirnya, Sandokan telah pun bersembunyi di pulau kecil berhampiran dengan Labuan, yakni Memporsem, dan pulau ini dikenali sebagai Kraman ketika ini. Inilah pulau strategik yang menjadi kubu buat Sandokan. Dan dari kubu Sandokan inilah melancarkan operasi melalui serangan laut yang membuatkan Borneo ataupun membuat kerajaan Inggris menjadi sangat berang dan marah terhadapnya. British North Borneo telah pun bertindak menyerang perkampungan Sandokan yang terletak di Kinabatangan. Dan akhirnya, ramai ahli keluarga Sandokan yang telah pun berhijrah beramai-ramai ke Sandakan, yang mana dikatakan juga bahwa mereka adalah di antara keluarga pertama yang telah pun menetap di Sandakan. Dan nama daerah Sandakan juga adalah diambil sempena nama pahlawan Sandokan ini. Marah dengan kejadian yang menimpa terhadap keluarganya, akhirnya Sandokan yang berada di Memporsem bersama dengan Syarif Osman ketika ini, mereka semakin merancangkan penentangan terhadap British melalui laut. Dan setiap kali bahtera mereka belayar, akan dinaikkan bendera pribadi daripada kerajaan Marudu, yaitu bendera merah harimau. Dan oleh sebab itulah, Sandokan dilabelkan sebagai lanun bagi pihak British North Borneo, walhal hakikatnya mereka hanyalah pejuang tempatan bangsa Sabah yang bangun menentang penjajahan daripada di tanah mereka ataupun tanah Sabah dijajah daripada pihak British. Jadi inilah dia kisah ringkas berkaitan dengan Sandokan yang dikatakan sebagai seorang lanun di dalam novel terbitan Italia sana. Semoga dengan pengupasan video ini, serba sedikit daripada kita dapat membuka sedikit mata bahwa Malaysia ataupun Sabah juga mempunyai seorang pahlawan yang tidak begitu dikenali, namun mendapat perhatian yang cukup tinggi di negara Eropa sana. Jumpa lagi di video seterusnya.